bw'umugusi umuruburi kubwatya niho wanitye uburayi bw'umuburi. Mwancho marigari ya Soko TV, karibu sana naenda somorobelio itobwe litukolia lero omorobelio obwo gima nobo chenu no morobelio nkobagingo koletera kira litukolia Jumatatu chinsa ibere cha marogoba na inche omaradio Caroline Mausa eiwenka tunyare ko banobo tegereri ubiya litukolia lero nigo nakwariganiri omorobelio abwa stogo chukukwanira igoro yoburwaire bwa Eldima wose okobimba kwa maguru ninde no mumanyi obwato bumanyi bwa igoro mono oyo kumanyikanite na Dr. Kena Moses nabaga gotwerera sobo ime obo mboro irekyo obo asi obwagare daktari. Yes. Karibu sana somorobelio bwedi tukolia lero. Bono ninganyo chake limurioka umanyo mwancho murigere dinare maybe utanye gukora iskari amarieta o arafito mayo chake ya masa ya masomorobelio lero. Mbuya mono miskaru irekera ne Dr. Moses Kena Onsarigo ngurwa sinyagitari ya World Fitness Centers. World Fitness Centers ntubwate kliniki ga Busongo ase nyomba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu room 307A. Karibu sana. Wono watebirenga Eldima. Eldima no kubimba umubiri. Eka toka te umuntu bimbira umubiri nkiminute. Amache tetira nte byumwancho muligiri yamanyerero nga. Ntubwate chinjira kya manyinga aso mubiri uitwimi. Chinjira kya manyinga na chichiko imokia manyinga na chichiko imokia machi. Amacha wende kobera si chinjira kya manyinga. Lakini bona machaya onyore ngarure si chinjira kya manyinga asoire si kinyama tissues interstitial tissues asoire si space chinyama ma igarure si chinjira kya manyinga asoire si kinyama amacha asoire si kinyama bono kwa bimbiri ine tokuruka nga Eldima igo Eldima no kobimbo mubere igo bantu nko bimbabara amagoro kwarora abantu bande abantu abange babimbeta amagoro abo abandi basunyiko beke bikoroto abandi bavuga teme cyando yo gotara okuba amagoro abimbire abandi mbale bakobimba nyore esa amaime ose asenda ine tokuruka nga Eldima amacharura sikinjira kya manyinga asoira sikitishu cheitoime machi tagwendi kobera sikitishu ekera asoire ime ago soire ndagira na ndaruororo aso sikinjira kya manyinga so ekera macha gutigara sikitishu cheitoime ine tokuruka nga Eldima. Daktari wakwanire igoro ya okubimba kumubere kero kenda apart from amagoro ne ama yugwa tutei semonere yende yo mubere umuntu akobaga kobeto teme bichimboto nabako bimba nyora kwarora abantu babyotogosia ini interstitial tissue tugende gukwana space interstitial spaces eyu etagwenere ti umuntu abimba ubusi igero Eldima nabeko andonsi so mubere ngende goteba abantu kwali babimbeta amaiso nabeko bandonsi so mubere lakini mono eyanje tamaguru because of what you call force of gravity unye to force of gravity ekaro okurute eshiringo chigoro ekwira na guchanze bona amaguru nonse ikona gekara amaguru ako bimba mono wetani other parts of the body. Na butambe burwere bonde bwensi asomubiri umwanya bantu egento mkerege koboreta bono bobo kobimbo kwa Eldima kige koboreta somubiri bono tiganda kwa science bono nkutugende science chinchiranchiro chikogero umuntu obimba omubiri chinjira ndete mbate bikira nabo cyabanga isano nini bintu nebyo enchere ntangani into bwate what you call hydrostatic pressure hydro na much hydrostatic pressure. So if there is an increase of hydrostatic pressure na umuntu akobimba maguru tigankora kintu gete ekere nkore waka manyinga
enkoro yakira manyinga nkoro ruli abantu bako pimu pressure yabo bate bunga ntubwate igintu gikuru kunga systolic pressure, diastolic pressure. Systolic pressure tukwa nilo ya systolic pressure ekera manyinga atumiru chinguru kiri okote nga jiwente kwa maximum 120. Lakini muna manyinga akonya guturumbo kaguchimate akonya guturumbo guchichinse mochinde chinguru kiri kikonda chikunya gokea ekera ikire stokuruka nga capillary bed ndubwete zanga capillary bed ali yani bono ase endagere goso ese chinyama cheito no bucha bwaruswese ese chinyama cheito imi inele kunga capillary bed ekero chinguru chichiko ikororo muno mnabona karo magura ikire ekero manyinga rule se nkoro aikire samagura atotewe kwa mfano aikira sakunga capillary bed ese exchange of toxin from the tissues na endagera goso ese tissue ime agoika ne chinguru chile 30 lakini bona mocha nyike ne chinguru chile 30 minute ngama chako chikogenda mange ziki tissue kwa hivyo gwetani mnatagwenerati kaira aikire se capillary bed ne chinguru chile igoro side so amacha mange assigned to the tissue what I mean is this onye nkoro yago ego tuoma ne chinguru chile igoro wetani chilija 120 kwa mfano amachali amanyinga yago chigo ikali capillary bed aitani chinguru chile 30 amacha mange na bagoswa into the tissues ayu atanyale kwira na gochese kwerende. So when we are talking about when you have increased your hydrostatic pressure minute nga amacha mange atigaire sichi amacha mangale sichinjira chia manyinga you are getting amacha manga asikinjira chia manyinga. So there are some conditions kwa mfano kwa example onyo olenga ekidini kyao yasarekire kwa mfano nkeri kurusia macha somobere giatigira macha mange asichinjira chia manyinga then it means the hydrostatic pressure has gone high. So eyo kogera macha mange assigned to the tissues. Chika muna nipata. Ikobono umuntu bwata mangana ya maybe problem ne kidney na likely konyoro buroiro goboko bimba. Yes. Abantu bwata kidney failure kwa mfano kwa wako bimba magoro kidney yasali kile nkeri kurusia machi kuruwa siki tissue. Bona macha manga gotikara sikinjira chia manyinga. Bona kera macha atikere kinjira chia manyinga. Njira ya manyinga te kuimoki weta ni mnewenda kuimoki. So abayanda tugochia se chinyama cheto. So if there is an increased hydrostatic pressure nere kogera abantu babimba maguru. Number 2 is what you call oncotic pressure. Oncotic pressure elini yani protein nere kongusa machi kuruwa siki tissue gocha lidia machi tu ikile ese capillary bed tuja machi akile tissue bono kiye kongusa machi alira aira negocha se chinjira chia manyinga again to get kongusa protein kwa hiyo protein ere kongusa machi gocha chinjira chia manyinga. So onyo olenga protein tubu atia so mobere kwa mfano abantu mbali babwate malnutrition abana watu kwa hiyo ndagere bwate protein kwa mfano muntu akuli ubokuma chinsa kwa hiyo abantu babwate kwa shako nini kwa bako bimbama abantu bako marasmas bako bimbama guru bako bimbenda is because mbavu ati protein enough ekongusa maji ku tissue ila ni asikinjira chia manyinga. Sika muna nipata. So that's what we call oncotic pressure. So if the oncotic pressure has gone low igonga tubu ati protein useli ndia ngondi koros protein kwa mfano then if the albumin protein ili achirense naboko bimbamago because protein ele kungusa maji from the tissue watching. Number 3, increased permeability. Enchireria manyinga ya nebwate what you call pores. Nebwate bibao. Boni bibao hivi biigokire kabisa. Enchireria manyinga ya bibao biigokire biagarire. Bona macha minga kumnyoko the tissue. Jika muna nipata. So that's what we call increased permeability. Amacha mange asoire into the tissue. Ndio wanene okobenjira ya manyinga ya saliki ngakigo salika wakiro injury kwa mfano umuntu wakiro infection kwa mfano
ebintu munebyo bona njira ya manyinga yegokire mono ekoira amacha mange into the tissues nto wanini increased permeability njira ya manyinga bona ekoira ekurusia amacha mange into the tissues nto wanini egento kya gatatu egento kya kane sorry blocked lymphatic system omanyite genda gotebe nto bwate chimwenechi this is what you call lymphatic system bono chimwenechi nkiro mubero mugima ekera match tali yonse ekera match asoire in the tissue tali yonse akwira na gojenchele kya manyinga ali atigaire makati ese chinyamaine akurusi na lymphatic system so onyo olenga this lymphatic blockage ya very lymphatic system na be ekogera okoreki obimbe omubere goso bimba amaguru because no ko bimbo gwakwanire chimweno bantombare bintombira ukora bimba naende ko igugaira ara bande babiruka gosene chinsabo chibwate ni relationship no chibwate na usiano na uko bimba na bora nyanga no bwa umetinande engweneye ngoto konyere so kinga ya mwili kwa hiyo ndio kuna lymphocytes ambaye ni chiseli chiko konyesa ko fight ya marwaire igo twali infection abo kirabimbo twale cancer ye chingweno nabe ko bimba lakini ultimately nga macha atigaire mali ndio bwana nini so ebinabye bintu ndayitoligere bitatu binatu atebire number 1 increased hydrostatic pressure number 2 decreased oncotic pressure number 3 to atebire increased permeability of the blood vessel and number 4 we have talked about blockage of the lymphatic system. So ebintu binde biro bigo changia ngucho kugereri bona jatulanga what are the causes ibintu kibira affective into munebyo inkige kogera omuntu bimba amaguru number 1 to atebiringa if you are going to increase hydrostatic pressure na boko bimba amaguru enkoro yago ya failure watwalire heart failure amanyinga akwira na gukimaega kera amanyinga ne gukimaega aswazi kinjira kya manyinga muna aswira kinjira kya manyinga bono kwanyora nga tabu atie sako genda guki tegwa nini number 2 mnangenda gote kwa mfano watwali nto ikorukunga chi valve chiago omaitide na gendo gendo to manya amanyinga kera kurwa maguru kya kurwa maguru atire bakenkoro nto bwate merango ikoyoka amanyinga atira gukigo what you call valves. So onyo olenga chi valve chi avere damaged nchiri ko ibunga amanyinga tena chimaega nabo konyora umuntu atware agotwaro ko moko mono kwalora abantu babwate what you call varicose vein onyo varicose vein umuntu aguligelia maguru ora chinchira cha manyinga chibimbata chikororokana eyune kwende chi valve chi avere damaged ona manyinga kwenda guchimaega so the hydrostatic pressure is going to go up again to kende muna kwa toli ndio nga DVT deep venous thrombosis amanyinga akoganda asamaguru bona agandire arendere blockage amanyinga kwira na guchima so umuntu bwate varicose vein ose damaged valves umuntu bwate nangende kote va DVT heart failure ama kidney failure na bakonyora amaguru abakobimba umuntu bwate high blood pressure yere iguru nabekogera amaguru abimbe mutogende gukwana twatebira mangana umuntu bwate bunabona oncotic pressure umuntu bwate shida yelini otwale liver cirrhosis abantu bali bankitamaru kwanza abuga bunona takanko iswa ebinyoroga yastokora tarakora tole pengine naro yo mogari yo acheta maruaro bono arafu bateanga obimbire iga simbote ya bimbire posio actually ango bimbira maguru okobwalini dia area sarekire otwalire what you call liver cirrhosis bono lini ndi colos protein lini ndi colos protein iso mubiri so once lini dia colos protein bono tubuga protein yego chikumsa mache tuwata bakuru from the tissues utasikinitira cha manyinga so oncotic pressure ya chirense ekidi nandike saleke ngokonya kera samana yoko si protein na twende goteba bono protein tulikoli ndagire bwate tukoli ndagire bwate protein na bamba guraga ko mihono twende gukwana
again tukendege kogera abantu babimba amaguru tugenda kukwana injuries ku increase permeability injury omuntu agwake tuliko binya kwa bimbira omuntu agwake nkundi binya kwa bimbira kagera this injury of the blood vessel, the injury of the blood vessel. So nkiye kolenta injury yani ke kolenta ke increase permeability because kogera cell yeli yago yani njira ya manyinga echa yakosokia macha mange omuntu wakire watole trauma injury. Number 2 infection otwale infection eso mubero nabe kogera obimbe because infection nkogerere permeability aye kolekende egende iguru ebintu binde bikogera omuntu munatogenda kukwana omuntu obimba amaguru twatebire nga blockage munabona tokibona kingweno kiri omuntu kire surgery bono ligose kurusu kwenge prostate kingweno kikose kwabwate cancer kingweno kiri kirange kyatwale kutwala cancer kyarusuko kyalenta blockage mwibetono janda blockage so nabe kolenta kingweno kyago kitwale injury kitwale blockage kitwale infection kigenda blockage na wachikogera nandu muntu akwaleki abimba amaguru egento kende kiragira abantu babimba amaguru n'amalyogo abano tutakwa omanyete abantu mbali bangite kunywa amalyogo ovyo abantu mbali bangite kunywa amalyogo ovyo kipainkiller na wachikogera obimbe non steroidal anti-inflammatories na wachikogera obimba amaguru abantu amalyogo naro yo kutumia abantu babwate diabetes steroids mujibona na wachikogera umuntu abimba amaguru again tukende kiragera umuntu abimba amaguru is what you call lifestyle yago nataka nkoboli enyama ngakiyo changiro kubiva kwa enyama nyinge nabe kolenta what you call uric acid yagende gore samanyinga na uric acid ekerere nyinge samanyinga nabe kolenta ecoinic permeability of the blood vessel seri blood vessel eko affected yagera macha mangaso esumubiri abantu bali bakwikaranza ku mambaka marogoba igasi yawo no gwikaranza nkoli okuya gose kutenena a long period of time utenine bantu bali genda gena supermarket yolire abekire ngayo kutenena ku mambaka marogoba abandi bali bakunya go wakali jibesa cashiers baikaranza ku mambaka marogoba so when you okutenena for a long period of time gotenna mono lifestyle natogenda kunya mariogo abantu kutumia mariogo ovyo bintu binebyo again tokende kiragero obimba magoro is what you call kero gatranity hormones munabona hormones ekero kinyinge hormone munabona progesterone ekero umuntu ibwatranity ekoigura kinjira kya manyinga mono ekogera macha aba mange bintu binebyo again tokene koliye chumfie nyinge umuntu angete kuri echumfie umate echumfie ebwate koliteni amache so mubere sodium ekogera amache agachwa mange so mubere so ekaro kuri echumfie nyinge nana bekogera ekogera obimba amaguru so the other things ilagera umuntu abimba amaguru yes daktari ono twarore ke koreta apart from uko bimbo kamaguru bimanyerera kinande umuntu aratwara somo emanyerera nebinge birache so mubere kero umubere wo bimbete mangine ebinge birache kemanyiriye getangani twatebire na maiso kutumia maiso ogopimera maiso iko twarodinga no bimbita magoro ngo kuri karo nakabimbita mo na no bimbita magoro iko nabo kuri umuntu na bimbita mago gwetera asoko murigeri weka. Number 2 ngende to nga pitting nekero okobata omubate okogoro kwaye kana fukadento ero okana vakadento ekero kwa betire that's what you call pitting obete ke chara goro gozinite some seconds ogotiga engoro ya bere ikineke mayo koronga kwa bimbire so that pitting dokoronga pitting no batege kwerende ege chara okoro monto bimbire. Number 3 engozi ligeli engozi yamna ya ikoba ego shine kagera bone ngozi ya bere overstretched ekere ko ba stretched mono engozi yego jago shine ese kwerende ese kugoro usesenda kuseme abakoranga ya shine ile again tokendo okora bono engozi nechi chake go chenchi chake gutwara scarring muno okoranga muna kiskeris ni jensu egwate
engosi ibona kujakere ko twara chikwende scales matokanta ko kwana ngujakere ko chenchie kala bona weja ko into bluish ko se kwere ni reddish ko se ngosi jako chenchie kala blackish ko zinto mnebi egento kente okuchikorera se ngosi yeli ngutwalero bosongo nabo uja kuibunga aya unaja kubosonga ese mibete nabo kuba mu uraja kolitoa okolitoa kwa maguru goso kolitoa kwa nsemerie bimbete notogenda kukwana abantu bandi bamenda chikiro jamenteka because bona makitali kuri goso mubere amacha ikirese umuberoye umuntu olitoa maguru bono nyole nga machaya achirase egekuba amacha yakirase egekuba muna twatebe naba macha dalingana okumagoroka nabo gutwara what you call difficult breathing uko kwa yana kobega asiankong kero kwa yana kwa berega asiankong otwale breathing evenkong enkole waka eskusumbwa otwale mechande ndabo watu mubere bintu munebi oro sete nabo koroso mubiro gusana bintu munebi bono bya kororokana ya Bueno, daktari kero kendo broire mbori ngubo koruku elephantiasis nyomo subati bori gosomo gakaga haria bimbete kogoro konene bori yani no ano kobeki korutu no machana neyu nebwato boiri neldima Kolyo ko bimbe garokoro montabu ate amagoro umugoro kolindi elinekero ekwerende twakwane korukunga lymphatic system yae ya twali the blockage lymphatic system muntu twala elephantiasis na maybe daktari mbali naenda konyora ava bimbeta magoro bakoya gi maybe ba develop amount is it part of the system? Yes bono ekero machale se chinyama chiago akolenta irritation yansemeli so this irritation nabera agero chako koya nando twara maute bona ito ndatenga that's a complication yo mangana yo shide ya edema kwanira kwa complication togenderera se moyeito ya kabere bona ninga ninso ase mutima komagera futokoirana togenderera mwancho maligeria togenderera togosanganere Dr. Kena Moses abwasto kwanira igoro yo burwire bwa edema gose okubimba kumubera nene mono ensemo ya magoro tigatora soas chibuka torre na reria genrete tokoira nanto be tokukweresera amangi igoro yugoro irogoira Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi ebagote bango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba naboigo ntukwi babasai ababakurwa jijenzi emisiki yakogenda bwange bwate chia talaku le général Dambote
oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rie kemoya mwanchu murigeria koria komanya mangana yekegusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi tokuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisenia na Pastor Nixon Matara. Cast thy burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemeria sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene bauraote banga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa ataku Kila litukule Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi duwe nyarole kumetinga uwa ime Yensoko TV uchi gusaba kubolinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire baramya gwacho kanie omwancho muri Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira senge nchao gokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietara Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukire Jumatatu bakari tukire Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobini Ensoko TV oboroso bomogusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana uacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumugusi Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chindi chinsa ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano imanya mange nabo igobwatira Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso bumugusi eye Ensoko TV oboroso bumugusi Mancho Magereria karibu sana na inde asensemo yo murobelio ito ensemo ya kabere
abo asengendete gusanganira Dr. Kena Moses abo asitugukwanira igoro y'uburoire bwa Eldima abayo Eldima ni gatoresera buna no kubimba kwensemo yo muberane ne mono amagoro kubwatekana no goichora kwa machi ase chinyama cy'umubiri bono twanyora umuroiro yo twaroburoire bwa Eldima mochando noro mone norarete kerabimbiro mubiro mate bono maybe chisemo chiri cy'umubiri kira block yereto mochando mone gatie mechande yo menenere kera macha gutigarase ensemo y'ikinyama agusali kinyama cyago so ekera macha butire usino sokogora enga kientambi kuikana togenda goteba umuntu aguchaka gutwara ugosalika kwikinyama kiri kibimbe tororo munabona kwa mfano na mishoyo kinyama kina bikolente bidonda nandi bidonda bitawene amaote ayu okogwena kwaye kobe mechando sana because nalangata kotebe enyama munego salika koko chiko kendi kyonsike kware gali esobimbete li hoteli kobororo li hoteli ndiko gwena likwenda kobalina na mono because amacha ali sikitishu agenderete kusali kitishu cyago ekintu kyakabere no gusalika kwengozi engozi yago lisankuri yago lile gali esobimbete kuikali cyake gusalika ikomono liko chaka twatala liko twara mna wono chikwende scales twatanga liko twara kwende yachaka gusalika engozi yago yachaka gusalika ekwere ndeli mnatokenta kutwa machali ali munale gali asekitishu ako attract infection igabo antu walete babwata macha mange bagutwara infection ne bone binyi biko cyabijya kuri ya machali binyi biko cyabijya kuri ya machali yalentire mechande so mubero twatenga macha ya muchani asoese ama nabara lente mechando tole abantu bakoranyo amanyinga ala kwabe mechando abantu bali bako mengete miskaru lazima umanyenga abantu bakanda butuko bagikorara utuke karwa bikabaja korara abandi bali batatu butuko boike babo cyane because karago gikorara akutwale mechando yo kumta akonyara korara bona akonyora arairate nini because ya macha manga goswe sama ta akonyara kweyana burungi ntigwa nini. So again to kende amacha manga agende into the tissue na bokoba unabora uratwale amacha kwende pressure unabera agendense kagira the moment ya macha otwale agende nga hypotension hypo na pressure yago yeranirenze because machali tali azichinjira cya manyinga amachali alesiki tissue ime ndio nini otubimbe na lokombe na bukora asali ole figo yago komba gweka because onye market aliko gendese figo efige tageta match continuous ne bali yoraire amaja kwendeze ona market aliko gendese efigo na be figo rasaleke ikone binti binge bira kolekane so mubero gwetera kubimba maguru mara ko bimbo mubere na kitu twate yabantu ga miskaru ekero kwaro liro bwatu muchando jage kubimba maguru injunya gitari nyagitari nora nyoro buweni gusora nyora advice irago konye utigale koberanka otebete ngaya yatambere nchenka bono to ntoko gokonya na kyogo nyagitari kurokuya esababu chi complication yetu nekinga tutakwani baganto ko abase bado complication kero kende kegolinkere most affected no buriro ekegoli mono nekegoli kwende abantu bagotire mono abantu bagotire nabakonyo abantu bakire myaka 60 babwate guchigoro nabakonya bakomba magoro mono because number 1 enjira ya manyinga nayo yachakira kogota kogotera enjira ya manyinga so mune enjira ya manyinga kogota nabera pamability yaragende iguru lakini mono amaruire narakogera okonya abantu abanyura amaruire gete akogera umuntu bimba maguru munabona diabetes uribwe sukari naburagera umuntu abimba amaguru buribwe high blood pressure notwateba nabogera umuntu abimba amaguru akonya abantu bwata buribwe sukari mono abantu bwata buribwe pressure mono nabali bagotire usaba bikire myaka itogenda kwani alafu
Igontura tenga abantu bake mbako bimba maguru. Abantu bake nabako bimba maguru. Ntwate mni tunabona injury. Kuumia. Ntwate ba infection. Na bako nyanyo umuntu omoke. So abandi mbali bimba maguru because babwate obubeso babwate uburire so mubero bo n'abantu bake. Ngwa kwanira kale igoro ya basubati bebwaterane. Barabu complication kibarana baka. Omusubati bwateraniti nkiyekogera babimba maguru. Number 1 is hormonal changes. Twatebirenga progesterone hormone. Ekero umuntu ibwateraniti nkiyekolenda omwana bakenga kiyoko iboru is progesterone hormone. Nere kulinda engaki umuntu bakenga kiyoko iboru. So onyolenga progesterone hormone yago yachire igoro sana nabekogera bimba maguru. So progesterone eko gacho omwana bakenga kiyoko iboru. Progesterone eko retain amacha mange so mubiri. So hydrostatic pressure nkogendera igoro. Progesterone ekogera emeki yaba yole pamba birti emeki yagenda igoro. Egento kende ekero umuntu ibwatrand omwana olenda nkurarira omukuri okutiria amanyinga gukyenkoro. Mukino orokunga inferior vena cava. Inferior vena cava no mukiro kurusia amache usamanyinga korunse go chigoro. Wono mwana oyarare to mukio imono. Ekerare to mukio mono igo amanga utikara kobera sa amagoro nga kientambe. Eyo ragero umuntu abimba mago abimba magoro. So abasubati ngo bimbabare kwaburinga nkikera koleka no musubati abikara bimbeta magoro. Ambaye mtu watenga kina bongozi yaego sareka na bakonyo bitonda mna bintu atebira. Ara twatebire nandi igento kende nkelinga ekero musubati abwatinti akubimba umubere nabeko morentere okoyana gutari okuya. Igokoyana ko benko bukoronge. Oxygen yakoende so mwana teri enough. You have to remember that. Omwana ekerare nda atakira nyore enough oxygen. So ekere oxygen is enough to the placenta na vera agero mwana oli development ya ebe problem. So na vera ntime chande so mwana nere. Okay, bona kero kende after those risk factors. Risk factors kinde. Maybe omoroiro bombore life threatening. Yes, life threatening. Umanyi twatebirega. Bantu bange mbali kumanya. Ekero mundaro jabimbete ndali kunya ko ntuli ntolibanya gitari. So to kumanya ngaki buriro mbokora ntereme cyane lakini abo kora ntereme cyane. Abantu twate abantu mbali turayira na mega kidogo nga abantu mbali baranyoro bakonye mono bale like konyoro buruyireba mbali babwate chronic diseases aitwateba. Onye kubwate buruwe sukari mayinga nabo kaire ko bimba maguru. Onye kubwate buruwe high blood pressure nabura nyoka ko bimba maguru because ya marwaira ya ngusali yale enkoro abakolenta mna konokola batwate heart failure okoba monda bwate pressure ya ngego naboko nyora kidney chaho cha salekino okoba bwata marwaira ya. So what am I saying, Miss Karu? Omuntu bwate chronic diseases na murwaira twatebile tigabachi nyagitari ba make sure ngisukari yago nere within the normal range. Onye pressure nere within the normal range. Pressure auto basa kunye tigebe igoro muno ose sukari yagebe igoro na vera kolentera marwaira ande mutogenda kokwana. Abantu mbale twate miskaru munabono bali babwate lifestyle yetalingia. Muntu nara nkita mariogo. Akunya kunywa mariogo ovyo. Kunya kunywa painkillers. I've always said that painkiller ne chimbe. Because chiko oko kanga ngango wakonya kile lakini chiko bisa obobeire bwago. Arabu baadaye unakuwa na shida. Ndio nini? So uwenye kugonchita kutumia amarwiri mnayona painkillers, steroids. Abantu mbona yabona abantu bate asthma. Nko bimba baramagro because batumire steroids singa kientambe. Igono niwete. So abantu muna bankonya baruburiro. Twate muswati ubwataranti nkonya raburo. O karanza mono gotenna mono twate bintu byo hospital kwane. This one ndiko kwambuli. Ndolango la. Ngoro ya risk factor. With beside to according to risk factors. Immobility. Immobility. Gotatara. Yes. Kwa hiyo mnyakitaka patika. Onye toli mobile. Let me tell you. Amanyinga achire samaguru. Enkoro ya tuma amanyinga ikasa maguru. Ono nkigekwiro ni ngekurusia manyinga samaguru. Amacha amanyinga yagende senkoro. Nekero kunya gotacha.
munya gutacha no kunya gutara pressure yo gutachanse inero pressure kwira manyinge senko bono ngai tuli gutara ora ile rioka most of the time tuli mobile todai tiko watu mbali pipi no ino basubati ngakiye ngakiye ogo wa baka mashauri nga pipi ngaye ngo korangelinga njutoli ranch tombele jwa pipi. So people don't want to, you know, to walk nowadays, yeah. Okotara kolingo konya kole ama nyinga tarabuya. So it is good to be mobile. Thank you. Bono anyora bantu buna bimanyiredio tu amanyire ngakibako rwara. Bono ngakibako babako lingoliwa mabatara nyorogo kwene. Muna twatebire egentekia no gocha nyagitari. Ekero gwakiri nyagitari naye kwarodenga nabimbira umubironi turi boronge muno wente koba magura nabimbire gusenda yane yabimbire tiri mune wente koba kikwarorire ebimanyiri bitwa kwana egenteke no gocha nyagitari bono gwakire nyagitari ya Dr. Kena Konfano waikaransega nange non karansega egenteke tangane tokokora is what you call on examination. On examination ngo koligere linde ngo ndinga kwa bimbire ngo ligere linga karo no bimbire to bimbire ntu atebe mana ya pitting na bongo pit okoro kwa go mbate so bimbete ndo singa ngo tigerega tongo kwa mfano. So the first thing is what you call examination. Because on examination to kato ligere linga karo na bimbire to bimbire kato akoligere ibi bone bintu binde mbire to Quran tests utakumanya nga the genesis yoko bimba ko magoro nkayikwarwera ngakwacha ko bimba magoro nanda abantu bandi bali bako bimba magoro buna bwate allergies to abatigiriziko allergies abantu bwate allergy ngo bali bimba magoro sana abantu bwate manyingalense muntu bwate twatika abantu bwate buna bali bwate you know HB aberense amanyinga alense ikarago pimwe chibyote amanyinga go alense nabeko robimba maguru ndwatika abantu munabo. So again tokora ni tests to pima pressure ngakie ngane sukari to pima sukari onyene na to akora ngindu nga full hemogram tros no bwate infection so mobile ibintu nebinge tora kebicha Doppler ultrasound tros ngana kwende yago ya manyinga agandire so mobile. So what am I saying? I'm saying that ntobuga tobo manyi bwe saine kolingo oli omuntu obuga tobo bimba maguru ntobuga techinchira chinyinge nane nyakitali ntobuga tebindi to ngokora tole. So ekaro nyakitali ya well fit into kolemete because we make sure that we are doing the right thing. Onyakitali monyete karo mbubuga tigesi kwake umato kabisa igari karo wasomete university karo igwa ngote ainga nobuga text distinction nobuga te grade onyakitali mbubuga ti grade onyakitali either you pass or you fail abayo gonga pass ko se you failed. So inkige kogero onyakitali botabuga tigesi waka se karanga kitwalenge university neli twanga tanga ki ndo wate ndio kuna negative marking karo negative marking ndio kwa roho nyakitali bwabo ko sana abantu mugo so nyakitali muri ose 200 bali mugoja gukora 30 ko 20 because of negative marking ngelinga ki kwanyolire isano kwa mfano you go to 5 questions kwanyolire right kwa manyire kogu isato bono chiko bono okubakuruzi sano baruzi kusato kuruzi sano iko kwanyolire 2 that's what you call negative marking because iba ingo tutabira panyekitani to base kogis onyo tumanyi tigento geti iko no panyekitani na bole so ntoko kogis wa kesi nyekitani ya well fit we make sure na twalingo lyo muntu munetakire twamoira mayo munetakire egera agenda we juwani so intokolingo litories bano kuruiro ukubana bali ndaka oburuire bwere di manko bwena buli aya onye bokubwana ngakimogo bwe oko bwena kwel dima number 1 no producia macha ali alinga abimbi
wakire nyagitari kwarora abantu bakora muri wako nga diuretics namali yoga korusia maji kurusi kinyamecho unabona kwa mfano ndobwati liko nga lasix omuntu kwewu waitira maji mono amaguru ali aswebeka wa maji akosoka through urine Ibo ejitwa koire ejitu nje for me ndanye nga it's a palliative care ndura manyanki gyakora kyanyo magurayo so na utoko kwa maliogo yoko rusia maji kuwa sikitisho. Number 2, ono toko genda to the genesis tori yingi kiagera kwa bimba magurari no buriwe sukari bwagera kwa bimba maguru to kwa maliogo to make sure sukari yago nero within the normal range pressure yago yaenda igo pressure kogera kwa bimba maguru to kwa maliogo kulingana na pressure yobwate nki kiagera DVT amanyinga gandese mekiyago to kwa malio wakorunga ago thini amanyinga no wantu wadi runga wafari the thinning of the blood of blood do one in so toko kwa malio go ali make sure nga maguraga akwende twako konyi toko ruwa the genesis genesis is the most important thing. And that Wall Fit will make sure that we make sure that we do the genesis and get over the year. The one in, yeah. Bono, they are not telling me scar. That's a nyagitari to your Wall Fit. Do what time my yoga is saying. Akurwa the sheet and the yonsi umuntabwate somobero. Tonyo lenga ne sheet and the yonsi ubwate kolente mechande to a table. Into what time my yoga is saying, yes, nyagitari. Mega ya nega ne farmers to get ne gwatama yoga isai so ekero munda wiji nyitari yetu ya Wall Fit itoko mokonya to make sure that ina oweni nata ki kumba magoro kweli obere buya no mobero robi ndozi nyitari yetu toko tanga nyasai tatu ngito bantu royo toko wala sawu tamani nande sekero munda wiji nyitari yetu ko make sure to linga omanyi lenki ya wente kokora egero mobero ye mobero me nyasai so so kunyose so to make sure that we're not well. Okay. Bia mana daktari aso gusanga na into asibi tukoria rero bono ninganyo resero mwanchu murige discard maybe na arubwato mu chando na kiara kuno. Bia mono Mr. Carlo muna natebire lietari ane daktari Kena Moses. Nje n'umunyagitari asenyagitari yitu ya Wall Fit igaiga. Ekero ubwate mu cyandonde bwense gusumbwete sumubirogo inyora nyinyagitari ya Wall Fit no erega bosongo inyagitari ya Wall Fit no erega bosongo itogotoka ase nyumba ya Uhuru Plaza bali batama Uhuru Plaza bose Alisa Plaza ogo cyambaka bosonge town ya Bosongo once wikire Bosongo inchuga marigiti guys bakonye inyama asikibuceri kikire asichinsu bako nigaiga matunda ekero woikirega marigiti ebucheri yo mweri gocha mate enyombe yue ntambe bwata makoba matambe nerekoro kunga Uhuru Plaza so aime inchegoroba ya gatatu erumu 307A no konyole nyagitari yetu ya Wall Fit ando byo Bosongo ga karo ninchende Bosongo nincho munyagitari secret ya Bosongo so ekero muntago gocha nincha konyora igoreka tabaze gusira ngataranyore kotaraikaga lakini nando inyore karo nganto bwate clinic aso mu Chiwel Doret na nento bwate clinic ende igari Karatina otaikonkerese namba ya nesim ere 0722 245763 namba ya nesim landing irole 0722 245763 mbuya mono asogo tuligali obutukubia mbuya mono daktari so gusanga no mwancho murigereria nabo igonche sedi tukoria rero nabo igono kwigena kwa nebu no rio riskari ubwato mu chandoyo nabe ga gutarera nabo igokonyoro bokonyi mbuya mono mwancho murigereria go kabano ni goto ikira somo elio bomoroberio bwedi tukoria rero abo asitwabere to kwanera igoro yoborwaire bwa eldima gose okobimba kumubere anene mono chinsemo chiamagoro
onyo morobelio yoba wo gweta gosigwayo ikera kogendrete to kumia na boko yubwatia gwetera social media platforms chaito ensema ya Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na bego Twitter @ensoko TV onyare ko bago ko bwati umorobelio kurumo chakano goika omoerio kwa bere na incho morari Caroline Mausa tobe to kumberana weekend litukolia Jumatatu chinsabuni chiga aso morobelio bobogima nobo chenu gendra ko ligereria ensoko TV asengencho obona buboroso bomugusi